Ensuite, à cette recette vient le processus de débruitage auto-régressif. Maintenant, imaginez que chaque petit bout de vidéo que l'ordinateur crée est d'abord tout bruyant ou flou. Eh bien, le débruitage, c'est comme nettoyer cette photo floue pour la rendre nette. Et ce débruitage auto-régressif, c'est nettoyer ces petits bouts de vidéo l'un après l'autre. Quand l'ordinateur nettoie un petit bout flou, il regarde aussi le petit bout précédent qu'il vient juste de nettoyer pour l'aider. En gros, l'ordinateur construit la vidéo petit bout par petit bout et nettoie chaque nouveau petit bout en s'aidant du bout précédent qu'il a déjà nettoyé.